Wah gwaan, youth? Deh yah now. Everything good. How yuh a deal wid? Wah yuh a do? Yeah, mi likkle masterpiece, yuh know. Somebody order dem, mi scanner, yuh see mi, so waan done it quick. Very expensive too. How much one a dem? One day mi teach yuh, man. Cyaan tell yuh trick, yuh know, but I know seh di sun kinda hot still, and down so mi a walk a come from, mi a tell yuh seh mi thirsty. So, so di I want a water dem. Yeah, man, yuh nuh water pon di fridge yah? Alright, man, get a drink. Get mi one water dem, General. Rasta, see water yah. Lord Jesus, di big William. Lord have mercy, Lord. No. Di money, di big money. Mi tell yuh, man, I must haffi Rasta, yuh know. I haffi Rasta, mi tell yuh, man, seh a fi mi scanner and a big money. And him tek up it gone wid it. Mi a go look fi Rasta now. No. Dada, see di ting mi a tell yuh bout yah? Same ting weh yuh see pon di show dem. See it yah? Solid like a rock. A it yuh seh yuh wife want. Yeah man, yeah man, yeah man. And da one a look proper too, yuh know. Yo, Don, dis yah one yah, yuh know. Yuh know who did order it fi mi? A Miss Donna order it fi mi. And mi seh, yo, Jah know mi rate yuh as a thug, so a yuh mi a sell it, General. Alright, mi hear wah. Mi a go want two more still, yuh know, cau yuh know seh wifey love dem something and mi a go surprise her wid dat, so mi a go want two more. Two likkle one fi go pon di side a di veranda, yuh see mi? Yuh know seh mi build two likkle one too. I think mi a perfect match. Pay, just pay mi fi dem two yah. Alright, how much fi yuh now? Alright, gi mi one 5 grand fi it. Alright, mi nuh have 5 grand now. Hear mi a go do. Mi a go gi yuh three five, and when yuh come back wid di other two, mi pay yuh rest. Alright. Nuh seh a word. Gi mi 15 minutes. Mi soon forward. Mi a go down a yard fi dem. Alright, alright. Do wah yuh haffi do. Mi deh yah so. Yes, babes. Yeah, mi come through, man. Yeah, mi do di ting, man. Mi tell yuh seh mi mek a piece a money today. Di money drop pon mi foot. So, yeah, well, now yuh can get some a di tings dem weh yuh seh yuh want, yuh know, baby. Yuh can get di ting dem and di ting dem. Yes, Rasta. Mi glad mi see yuh. Yeah, yuh mi a seh now, man. Yes, babe, wah mi a seh now, yeah. Di money weh mi get now enough, yuh know. So yuh can get di Brazilian hair, yuh know. Cau Rasta tell yuh fi go natural fi a long time. But yuh see di panty and di brassiere and di water and di likkle soap fi wash it, yuh know mi a talk. Don't worry yuhself, man, everything go differently. When di money come through bigger, yuh get it da way deh, but a likkle ting come, and mi cyaan lef yuh out. Yeah, man. So, yeah, mi soon page yuh, man. Mi soon page yuh, baby. Yeah, mi a talk to one a mi general yah so, yuh know, one a mi bro God. Alright. Later, babe. Weh yuh seh a gwaan, mi general? As yuh missing, when yuh go fi di water, mi pot missing. Yuh see mi wid flowers pot? Mi nuh mind see yuh, but yuh walk weh wid it. Yuh see mi walk away wid flowers pot? Yuh cyaan walk. Yo, mi and yuh a bredrin, nuh mek wi fall out, yuh know. Yuh see Rasta? Rasta nuh mix up inna bangarang and thiefing, yuh know. Listen mi, anybody. Yuh ever, ah, mi ask yuh one question. Yuh ever go down road and yuh seh dem seh Rasta thief yet? Listen mi, anybody can thief. So yuh accuse mi of a thief? Am I a thief? Yuh want wi go crash out it? No, listen mi, man. Di man beg mi a water. When mi go in deh fi di water, yuh missing, di pot missing. Di pot cyaan walk by itself. How yuh go? Nobody. Because, yo, mi can draw lawsuit pon yuh, yuh know. No, everything cool, everything cool. Did yuh see I, come tell yuh wah. Yuh see when yuh down deh mi beg yuh likkle water. When mi look pon di road, mi see a sexy likkle daughter a walk past and she wave to Rasta. And mi seh, "Rasta, follow mi go up road now." Mi seh, "Alright then, B, mi a follow yuh go up road." Mi follow di girl go up road. So yuh follow di girl and lef mi pot unprotected? Mi ask a question. Yuh employ mi fi wash pot? No, but as a bredrin, yuh know somebody gi yuh five bills out of it. Oh, mi go know somebody a tek weh yuh pot, General. Yuh nah run a yard good. Anybody tek weh yuh pot, anytime yuh buck dem a dangerous something. No worry yuh head. But mi a seh now, yuh see, next time don't accuse mi bout nothing, yuh know. But di last man accuse mi, and now dem nuh find him, yuh know. Yo, and more here inna di community, cause mi know wah a gwaan. Anything gwaan, mi come link yuh and mek yuh know wah a gwaan. Mek sure yuh link mi, yuh know. Same number. Wicked people dem, man. Yeah, go through, go through. Go through, go through, go through. What a stress. Baby, bwoy, mi a tell yuh, God know, mi seh today mi mek one vase, yuh know, di biggest one fi mek a money off a it, yuh know. And mi, inna my heart, mi know seh a Rasta gone wid it still, yuh know. Cause after him beg mi water, mi go fi di water, mi come back, mi nuh see Rasta, mi nuh see vase. Mi nah got no money fi di pickney dis week. No worry, just gi mi a likkle time. Mi call mi landlord right now, cause him deh call mi from when, yuh know, and mi know a him money him a call mi bout. So when mi done, mi call yuh back. Bwoy, what a stress inna mi life, man. Stress. Yes, sir. Yeah, man, a dat mi a call yuh bout, man. Mi see yuh miss call, so mi know seh yuh money yuh want. Yuh haffi go gi mi likkle time, even tomorrow till tomorrow. Because di vase, di big one weh mi tell yuh seh mi a work pon how long, fi Miss Donna, a Rasta gone wid it a while ago, yuh know. Just gi mi 1 week, sir. Or even tomorrow, because mi have di likkle one dem weh mi a go try sell. Right now, Miss Donna, mi a go call and tell her seh mi have di vase, di likkle one dem. So mi a mek a money offa she now tomorrow and mi gi yuh it. Yeah, man. So just gi mi likkle time, mi a beg yuh, sir. Thank yuh, sir. God bless yuh. Bwoy, oh bwoy, I wonder how Miss Donna go operate now. Good night, Miss Donna. Yes, ma'am. I tell yuh di truth, yuh know, ma'am. It did done, yuh know, but guess what now, ma'am? Mi have a likkle difficult. Yes, ma'am. Yuh know dat Rasta beg come here and beg mi likkle water, yuh know. And by di time mi go inna di fridge and come back out wid di water, yuh know seh Rasta tek up di biggest vase. Di biggest vase weh mi mek, weh yuh seh yuh like and yuh a go pay di big money fi it. Gone wid it fi no reason. But mi deh yah right now a watch di likkle one dem, ma'am. So please, mi a beg yuh, just tek di likkle one dem. So mi can get some money, cause mi daughter hungry, yuh know, and yuh know how hungry go. We big people can bear it, but dem cyaan bear it. And mi rather stay hungry. Thank yuh, ma'am. Mi a siddung up tonight. Mi nah sleep. Mi a go watch dem tonight. So mi waan see who deh go come tek di rest dem. Yeah, first thing tomorrow. Yeah, ma'am. First thing tomorrow. Thank yuh. God bless yuh, ma'am. Mi nah sleep. Mi a watch dis tonight. Alright, alright. Six love. Ah, yes. Let me sleep well. No, sir, this impossible. How? When? Lord have mercy. Money down. See dem, mi general. Yo, come like a joke ting, bredda. Yuh know from when mi deh yah wait pon yuh fi come? Mi all gone niggle and come back and yuh not even reach. Yute, mi a tell yuh seh, yo, a mi wife lock up di place. We have all a di flowers pot dem inna it, and it tek so long fi get her. Mi haffi send fi key a Sav. Mi haffi go down. Mi haffi hang out. Yo, China, yo. But see dat, we have man house still. Dis a rest. Dis a di rest a mi owe yuh and plus fi dem deh. See? Ah, no, sir. If anything yuh want, just call mi, man. 'Cause, yo, mi have some different things that I sell to yuh, but go enjoy yuhself wid di man and call mi. Alright, alright, do so, do so. Alright. Yo, mi seh a while ago, yute, mi see di man a run wid di two flowers pot dem. A base so mi a fling offa di man. Di man fast like a gun. No, man, yuh a disgrace to Rasta, man. Mi cyaan believe seh yuh nuh lick it thief. Mi seh mi fling some stone, mi think seh di stone faster than mi, yuh know. And di man faster than di stone dem. Him fi get a beating because him coulda go run track and field. Yuh a idiot, dem nuh have no sense. Nuh worry yuhself. What goes around comes around. One day, di bucket at di bottom a it go drop away. Mi nuh know weh it go. Somebody tell mi like dat talk deh. Yuh nuh worry yuhself. But try di next time, sleep wid di two eye dem open. Mi try dat, it nuh work. Wah gwaan, Razor? Yeah, man, mi deh yah, man. Bwoy, mi just mek some more pot, but guess what? Mi have one problem now. Yuh know seh weh day when mi a talk to yuh, seh Rasta send inna yuh house fi water. And when mi come out, him missing, di pot missing. Yuh know seh what? Di same day inna di night now, mi a watch di pot, yuh know, and mi drop asleep. Tell mi now who yuh expect mi see? Rasta seh him a fling off all di thief a thief two pot. Weh Rasta do out dem deh time a night deh? Alright. Mi go tell di Rasta seh yuh want two pot. And hear weh Rasta seh. And den mi shout yuh back. Yuh hear mi, Don? Alright, look more. Long time yuh a tell mi bout di Rasta now, thief. Long time yuh a do dis. Yuh look how thief never know when fi stop. I am Richard Brown from Richard Brown Films. If you haven't subscribed to our YouTube channel, make sure you head on over right now and subscribe. We are uploading new content ever so often. You don't want to miss a moment of it. So do remember, subscribe and hit that notification bell right now.